بسم الله الرحمن الرحيم. الثاني من الأسباب. Цинги فقد الماء бицана ханлъеда, кӀиабилеб сабабазул таяммум цинги абизе бегьил, ккеялъе шартӀлъун бугеха, цинги таяммум гьабизе тӀалъиялъе. Сабабаз буго, أن يحتاج إليه أي الماء, гъоб лъеде хӀажат букӀин буго, لعطش حيوان محترم, حيوان мухӀтарамлъун бугеб хӀайваналъул, хӀайван къечон букӀун, من نفسه, живго эв, живго гӀадан, أو رقيقه, я гъосул лагъав чи, أو غير ذلك, цоги زوجته, أو حيوان, цоги хӀайванги гурищ цинха, цинги доб, хӀатта жинде хӀажатаб гьейги цогидаб хутӀизан. ولو كان الاحتياج إليه لما ذكر, гьагъа рицун арал чагӀазе, من نفسه أو رقيقه أو غيره, гьезие ихтияж бугонаниги, مآلا, ولو كان مآلا لما ذكر, гӀилла гуро бугеб. ولو كان الاحتياج إليه لما ذكر, гьаб цере рицун арал чагӀазул ихтияж مآلا, гьаб сагӀат гьечӀониги, من نفسه أو ماله أو رقيقه, гъозул ихтияж مآلا бугонаниги, أي في المآل، أي المستقبل. فإنه يجوز التيمم, бегьула таяммум гьабизе, مع وجوده, гьеб лъим букӀин цадахъ. صيانة للروح, рухӀ цӀунун, أو غيرها, я рухӀ гуреб къуватниги чиясул цинги чӀвав хутӀараб гӀололъ вичахъизе кӀвезе кколелъулха, цинги عن التلف. وخرج بالمحترم غيره كما تقدم, мухӀтарам гуреб, цинги хӀарбияв гӀадав, муртад гӀадав, цинги гьедин чагӀи гъотӀи рахъанаха. الثالث, лъабабилеб, من الأسباب, лъабабилеб буго, مرض يخاف معه, унти буго гьеб, يخاف معه, жибго цадахъ хӀинкъи букӀунеб, من استعماله أي الماء, лъим хӀалтӀизабиялдасан, على منفعة عضو, цо пуланаб лагаялъул манфагӀаталдасан, тӀубанго манфагӀат унеб букӀа. Цинги ялъуни манфагӀат дагьлъулеб букӀа, пуланаб лага хӀалтӀизаби гъолъул пайда дагьлъулеб, хъе, ялъуни тӀубан чӀолеб. Сапаралда букӀа гъо, къо букӀа алъи щиб хъелъул букӀине. Цинги بضم أوله. Авал замма абун وكسره, цинги касраги гьабун. أن تذهب, тӀубан иналда хӀинкъун, كأن يحصل باستعماله عمى, цинги гъоб хӀалтӀизабиялдасан бецлъи хӀасуллъи гӀадаб, أو خرس, ялъун мацӀ къобжабиха тӀагӀин, أو سمم, гӀинкъи гӀадаб. Унха, унха. Гьадинго абула, خاف عليه абулаха, على ذهابه абула, خاف على منفعة. Гьанже гӀудвалъун те машгьур къайда гӀудву буха. Касра гьабунги гӀилдунги абула къайдаха. وفي المحرر والشرح والروضة, гьениб буго الخوف على الروح أو العضو أيضا илан буго цинги доба. Гьабго жоха, أن يخاف، ثالث من أن يخاف معه في الاستعمال على منفعة عضو абичӀха цинги. Цинги гьаниб гьаб жолда буго цинги الخوف على الروح أو العضو أيضا. РухӀалъул асписанаха, нилъер гьаниб مآلا مع وجوده صيانة للروح, дова цевесанаха, гьари хӀасбиш рухӀ довазе къезанах асаб, цинги, ولو كان يحتاج إليه، ولو كان مآلا مع وجوده، цинги, فإنه يجوز التيمم مع وجوده صيانة للروح, авнаха цинги, ихтияжалъ бицун дова цеве. Равзаталда жо гьаниб бицун буго, يخاف على منفعة، معه من استعمال على منفعة عضو أو على الروح авун. وكذا, гьединго буго بطء البرء، أي طول مدته, сахлъизе хӀинцлъи, ялъуна сахлъулеб заман, цинги халат бахъи. أو الشين الفاحش, ялъуна цинги في عضو ظاهر في الأظهر. Цинги ялъунани фахӀишаб, сурараб, цинги гӀуж хутӀи бихьулел лагалда, гьумералда, масалалъеха, في الأظهر. والأصل في التيمم للمرض, гьаб марадалъе гӀоло унтун вугеб мехалъ таяммум гьабиялъе аслу قوله تعالى буго: «وإن كنتم مرضى أو على سفر», гьаб аят буго, «فتيمموا» إلى آخره. أي حيث خفتم من استعمال الماء ما ذكر. Цинги гьагъаб магӀна гъолъул гьабулеб, цинги унтун вугеб мехалъ, унтарав чиясе лъим данде кколеб гьеб бугелъул, наоборот. Унтиялъ бичӀчӀулев ва сиякъу каламасан унти, гъоб данде кколареб унти, гурищ, абураб жо. Гьагъа бицаралъун бугеб منفعة عضو أو بطء البرء أو الخوف على الروح أو منفعة البطء كلها، عضو كلها أو بعض المنفعة, гьанже بطء البرء, цинги алъул хилаф бицана хас. وكذا بطء البرء-ги гьединго бугин абун ана, цинги في الأظهر, щайин фахӀишги бицана. ومقابل الأظهر يقول ليس في البطء والشين المذكور كبير ضرر. Цинги гьелъул кӀудияб зарал гьечӀил. Цинги доб лагаялъул манфагӀат чӀей гӀадаб, цинги гьединаб жо, цинги гъолда гьечӀин абулеб, цинги аз долда къияс гьабун данде кколарин абун. والشين الأثر المنكر من, цинги рокьукъаб асар буго, من تغير لون, цинги кьер хиси гӀадаб пуланаб бакӀалъул, أو نحول, цинги гьелъун цо хӀалакълъун ин гӀадаб цо лага, أو استحشاف, цинги гъоб бакъван ин, цинги цо атрофироваться абуха, цо гъодин ин, وثغرة, цинги تبقى, каратӀ хутӀи, ولحمة تزيد, тӀаде гьан бурун бачӀараб гьан хутӀи. قاله, цинги гьеб жо бицана, ар-РафигӀияс абуна гьеб жо бугин, амма في آخر الديات, цинги диятазул ахиралда, في أثناء تعليل, чияс тӀаде унти бачӀинабиялъул бицунеб алхаси. وأسقطه من الروضة, равзаталда тӀаса ккезавуна. والظاهر, загьир щиб кколеб, عضو ظاهر абун сунда абулеб. Цинги قال الرافعي هنا, гьаб таяммумалда гьеб бугил ما يبدو عند المهنة. Цинги квал-квадиялда жобда аскӀоза гьелъулеб жо бугин غالبا كالوجه واليدين. Гьеб бугил. Гьаниб гьедин абулеб буго ас. وقال في الجناية, жинаятазул бицунеб абулеб буго في الاختلاف في سلامة الأعضاء. Цинги доб лугби сах-саламат хутӀелъул хилаф бицунеб алда, ما يؤخذ منه, цинги ма гьеб калам абулеб буго ас, يؤخذ منه, гьелдасан бичӀчӀулеб жо, أنه, эб, ما لا يكون كشفه هتكا للمروءة. Цинги жиб загьир гьаби муруват хвезабилъун букӀунареб жо бугил абун, цинги абун абулеб буго ба. Гьумер тун тӀаде абулеб жо хасго. Гьумерги квералги лъалеб жо ишха цинха. Илда тӀадегиха, жиб, масалалъе, хӀатӀал мелаха, кашф хӀатӀал цере, хиданс хӀатӀал цере лъунаниги, хинчесу муруват хвеб инару, гъез цебе лъеги, масалалъе, гьечӀишха балда. ХӀежалда бихьизабурабги цин бугоха. Гъодинаб цо муруват цӀакъго хвезабилъун гьечӀеб жо букӀинилан абулеб буго цинкас. وقيل ما عدا العورة, гӀаврат гуреб жо абулеб цогияс. Гьеб буго абулеб цинкас. Гьанже аяталда далил бихьулахъе, гьале аслу гьале далил, وإن كنتم مرضى. Гурищха, кинаб жо далил буго, цинги وإن كنتم مرضى. Цинги гъол цинги щиб гьелде гъоркье щиб унебали, гьелъул бихьулуха фукъагьаца гьеб анза абур рагӀиялъ, марад щиб, يخاف, унти, просто унти гурлъухъ, унти, лъида данде кколеб унти инкелаха. Гьасбис, муха, гьаниб цинги бачӀунеб муха, оцеса унти бугунани, гъолда данде лъин хӀалтӀизабулеб, зарал хӀалтӀизабулеб пайда кколеб, гьеб царихӀ гьелде гъоркье ина гьуш цинха. Гьанже бутӀул буръиги, цинги гьеб шайнул фахӀишиги, гьебго унтиялъе данде кколеб гӀадинан, унти тӀаса ине гьукъулеб жоги гъолдаги къияс гьабун, жо муха ШафигӀияс, цоги рагӀи буха, гьеб бачӀуналел абураб киха. Гъуслуялъеги рукӀун гъол албажала. Гъусл чорданани, гъуха чордананиги, лъин хӀалтӀизабуна, ва щи кӀелъ гьечӀха, лъин хӀалтӀизабе данде ккола жоха. Мун чорданани, дуй сахлъулел гьечӀони, мун гьелъин унти квачараб бакӀалда, масалалъе, тӀубанго мунго على منفعة عضو гурнани, цинги марал ишха цинги тӀаде бачӀунеб унтузеги хвезеги рес бугони, масалалъе. Гьебги гьадингоги мараз унтаравго, унтугунан чорданани мун тӀаде унти цӀикӀкӀечӀ лага гуребги, мунго черхго унти гьечӀищ букӀинарищха тӀаде? Чорданиги тем более букӀинарищ? وسكت في الروضة على ما ذكره في الموضعين. Гъос тӀаде жо бицунчӀо, Цинги кӀиго бакӀалда, цо бакӀалда гьадин, гьаб жинаяталда гӀузру загьир абуралъун буго жо, гъос бицун буха, цо дагь более расширенный къагӀидалда цо дагь цӀикӀкӀун унев хъултӀи гъорлъе жал, гьаниб амма бугоха эб квералги гьумерги букӀинилан абуха. ВахӀтаразу бил фахӀиш, цинги шайъун фахӀиш абунищха, цинги рокьукъаб кӀудияб ругъун аб жо, элалъун гӀанил ясири, дагьа-макъаб жо гьуна ка къалили савад, ва биттакъиди, дагьа-макъаб чӀегӀерлъи гӀада гьединаб жолъул къварилъи букӀуна. Ва биттакъиди бизагьир абураб жо къайдабиялъун гъоз цӀунана гӀанил фахӀиш фил батӀин. Цинги батӀиналда бугеб фахӀиш, бихьулареб бакӀалда бугеб ругъун, гӀуж хутӀаниги чедани мисалалъеха. Фала асара ли хавфи залика, гьелъ каки чурани, гьелъиялъ хӀинкъиялъе асар букӀунарила. Ва исташкала Ибну ГӀабдиссалам, цинги ГӀиззуддин ибн ГӀабдиссалам, султӀанул фукъагьа абулев чечӀищха, цинги гьес ишци ишкаллъун бихьизабун эсеб батӀиналда бугониги фахӀишаб гӀашайну, цинги шайила бегьи асар букӀунаребилан. Ва югӀтамаду фи хавфи ма зикира. Гъоб бицен, гъоб бицар гьагъадинаб хӀинкъи бугин абураб жо киса босила, сунда мугъ чӀван гъоб букӀинебха? ЮгӀтамаду къавлу гӀадлин фир ривая. Риваяталъулъ гӀадилав чиясул гӀадалат буго кӀиватӀеха, гӀадлу шагьадатги, гӀадлу риваятги. ГӀадлу риваяталда гъорлъе цинги лагъав вугониги чи уна, бицар жо къабул гьавулев, цинги чи уна гъорлъеха, гьереси бицунарев цинги фасикъав, цинги гьелин жаллъун машгьурав чи гурев чи, гьезан чай гъорда гъорлъуна. Гьеб цо гӀадилав чияс гьедин кколел абуни, жинда божулев чияс абунаниги, гьебги гӀола. Ва къила ла будда мин иснайни, кӀиго къварагӀунин абулев вуго цинги къилас. Ва шиддатул барди камарадин. Гьединго кутакалда квачай камарадин унтиял релълъун буго фи жавази таяммуми лагьа, иза хифа мин истигӀмалил маи ал-магӀжузи гӀан тасхинигьи ма зукира. Цинги кутакалда квачайги унтун вугев чиясе бегьулев гӀадин, рухсат букӀун гӀадин таяммум гьабизе, гьединго унтунги гьечӀо, амма квач буго кутакаб, квачараб бакӀалда чуризе кколев вуго цӀороролъица. Бегьул, иза хифа мин истигӀмалил маи, лъин хӀалтӀизабиялъа хӀинкъи бугеб мехалъ, ал-магӀжузи гӀан тасхинигьи, жиб хинлъизабизе гӀажизаб. Сунда хӀинкъи бугеб мехалъ, ма гьагъаб жоялда хӀинкъи бугеб мехалъ, зукира, бицун араб, мин загьаби манфагӀатин гӀудвин ав гъайри залик. Загьаба манфагӀат гӀудв букӀаниги, ялъуни бутӀул жо букӀаниги ха, жибго бутӀул бурги букӀананиги, ялъуни вообще чи унтизе рес букӀаниги, унтизе, унти гьеб манфагӀат гӀузу ин гьеб жо кколаша, черхалъуго манфагӀат инесе иш унти тӀайшизе велъуе. Ва иза имтанагӀа истигӀмалугьу ал-маи фи гӀудвин лигӀиллатин, хӀалтӀизабизе, лъин хӀалтӀизабизе нахъчӀван ккараб мехалъ, фи гӀудвин, цо лагаялда, лигӀиллатин, гьал цере цо араб гӀиллалъ гъоб хӀалтӀизабунани гьаб унтун букӀун, сахлъулари букӀун, ялъуни гъожо хутӀулеб букӀун, тӀад шайин хутӀулеб букӀун, гьедин абицун араб гӀиллаялъе гӀоло, ин лам якун гӀалайгьи сатирун, гьелда тӀад сатир батичӀан жеб гӀиллаялъе гӀоло таяммум гьабизе ккараб, цо лагаялда таяммум гьабизе ккараб мехалъ, лага сабаблъун ха. Чуризе рес, цо лага чуризе рес ккечӀогон, таяммум гьабизе ккараб мехалъ, цинги гьеб, цинги гьеб букӀунаха тафсил, сатир тӀад бугебги, сатир гьечӀебги. Гьас абиканаха, ин лам якун гӀалайгьи сатирун, гьелда тӀад сатир, гипс гӀадаб лъураб жакъа букӀуна, гипс гӀадаб гьединаб сатир батичӀунани, важаба таяммуму, таяммум гьабизе тӀалъула, цинги ва каза гьединго гъуслу сахӀихӀи гӀалал мазгьаби. Гьеб чуризе бегьулеб бакӀ гьеб лагаялъул чуризеги тӀалъула гӀалал мазгьаб. Гьале ханже гъуслу сахӀихӀалъулъ, сахӀихӀаб чуриялъулъ, гьанже лага масала лъабакъалда батаниха, тӀад кверал тӀалъун начинги, бужо, гьанже гьаб чуризе бегьулеб, гьаб цоя чуризе бегьулеб, гьаб чуризе ккелищха, гьелъин гьаб, гьалъи, хӀетӀе ханже бигьа буго. Мисал бачун, хӀетӀеялъ ванжи, то есть кишал чуризе, лъим хъвазе бегьуларунани, хутӀарал хӀетӀе чуризе ккелищ, тӀоище кишазе гӀоло таяммумги гьабуха, хутӀараб чуризе ккелищ абун, гъуслу сахӀихӀ. Чуризе ккелилин абулеб буха гӀалал мазгьаби. Мазгьаб абунаха. Мазгьаб абунаха нилъеда гӀажизат гьаб щиб жо? Цинги тӀурукъал гурищ цинги хилаф бугин абун цо имамас абураб, гьечӀин абун цогияц абураб. Ва тӀарикъу сани, алиха, гӀалал мазгьаб абун ас. Ва тӀарикъу сани, мукъабилул мазгьаб бухаб. Фи вужуби гъуслигьи, эб чуризе ккеялъулъ, ал-къавлани фи ман важада минал маи ма ла якфигьи. Добго рагӀи бугин, лъес сон уманаха, цинги важада минал маи ма ла якфигьи, Жиндир чуризе гӀолареб, цинги, яслан цо лагацин чуризе гӀолареб дагьаб макъаб лъим батанани, эб лъим хӀалтӀизабизе кколищ, кколарищ, гурищ цинха. КӀиго къавлу букӀана ШафигӀиясул, ражихӀаб букӀана кколин абун. Гьадабго рагӀи бугила гьанибгин абулеб, хилаф бугила абулеб буха, бачӀунила гьанибгин абулеб буго, мукъабил, тӀарикъу саниялъ. ТӀарикъу мухалафат авлалдаха. Значит, мусаннифас мазгьаб тӀабун бугоха сунда? ТӀарикъул къатӀгӀиялда. ТӀарикъул къатӀгӀиялда, ай, тӀарикъул къатӀгӀи ккола, гьеб хилаф гьаниб бачӀунарил, гьаниб бугеб жо гурил, добехун, дос тахриж гьабуларил, доб хилаф гьаниб хъумахъ тахриж гьабуларил, доб добаго толил, гьаниб гьаб къатӀгӀу букӀун, амма гьеб раиялда букӀин бичӀчӀа, мусаннифас тӀарикъул къатӀгӀиялда мазгьаб тӀабураб мехалъ, тӀарикъул мухалафатал жаниги бугури гъодинабго рагӀи, ула шайтӀан вичӀа особ. Кьолаха тӀарикъу къатӀгӀи бергьинаб бугин мусаннифас аврахъ. Асулги тӀарикъу къатӀгӀи бергьараб бугин авжи кьолаха цинги. Къавлул мухарражги, имахал, дов тӀарикъалъул кӀиялдаса гӀуцӀараб тӀамураб кколуха мазгьаб. Къавлул мухарраж нассалъул мукъабиллъун гуро, гьаниб рукӀалъул гуро. ТӀамуна, цоги бакӀалде тӀамуна гьениб. Гьадин бан жо ханчӀ, мисалалъе, фигьи ал-къавлани абуралъ магӀна щиб? Фигьи къавлани абураб мехалъ, додинабго ШафигӀиясул додаго релълъараб кӀиго рагӀи гьанибги бугин абунани, къавлул мухарраж кколаро. Гьеб мехалъ тӀарикъу къатӀгӀи. А добго къавлани гьаниб тахриж гьабулин, додаго релълъараб жо бугин, добго рагӀи гьаниги бачӀинин, ШафигӀиясул добго жо букӀинин абураб жо магӀналда батани мехалъ тӀабизе бегьулел дахъал жо. В принципе, мазгьаб абулеб гӀилла буха, хилаф буго гьечӀо. Гьеб жо буха. Киса бачӀараб букӀани. Фигьи хилафун лиман такъаддама гурищ цинха. Мин къавли ШафигӀи ав асхӀаби, ав мин вужугь, ав мин вужугь. Ав ва лайса фигьи хилафун. Гьанже гьабалда фигьи ал-къавлани. ТӀарикъу сани фи вужуби гъусли ал-къавлани фима такъаддама. Гьаб кӀиго добго рагӀи бугин абураб рагӀи, додинабго рагӀи ШафигӀиясул бугин абунани, тахриж букӀинароха, долго хилаф, ШафигӀиясул дубасаб доб кӀиго рагӀияс алъиги тахриж гьабулилан абун, тахрижги гьабун, тӀарикъ хилаф гьаниги буго гӀадин чӀолилан абунзеги бегьулатила, тахрижал тӀагӀуцӀарабги хилаф бугин абун абизеги бегьулатила, ну, тахрижалдеги, цинги тахриж букӀиналдеги гьечӀолдеги кьоб бугеб мехалъ, букӀунаха, мазгьаб тӀамилъ гӀилла букӀунаха, хилаф букӀиналдаги хилаф гьечӀолъиялдаги, кьоб жо бугеб мехалъха. Щибго гъоб хилаф букӀин, хилаф бачӀинаби, добго хилаф гьаниги бачӀунарищин абуна гъоб тахрижалъ нухтӀасан гӀуцӀараб букӀин гирес вератла элъиха. Ну, тагӀаруз тахрижалдаги тахриж букӀиналдаги гьечӀоха, ан тагӀаруз буха, цинги, именно субуту хилаф, гӀадаму хилаф. Гьанже, алкъавла фиман важада минал маи ма ла якфигьи. Зукира залика, бицун буго фи ШархӀил Мугьаззабалда, ва закара фи Дакъаикъи, Дакъаикъалда мусаннифас абуна, аннагьу жив гӀадала гӀан къавлил мухӀаррари, мухӀарраралъул рагӀи букӀун буго гьадинан, гъасала ссахӀихӀа, والصحيح أنه يتيمم абун буго мухӀарралда. Фаин, гьанже балда гьаб масъалаха. وإذا امتنع استعماله في عضو إن لم يكن عليه ساتر، тиги, وجب، غسل الصحيح، غسل الصحيح، والصحيح أنه يتيمم, абун букӀун буго гъолъул, Мингьажалъул мухӀарралъул, гӀибарат. Гьеб мехалъ, гьелдасан жив кьуранил, абулев ас, إلى ما في المنهاج، لأنه الصواب. Доб мухӀарраралъул гӀибараталда гъуслу сахӀихӀалъулъ хилафго гьечӀеб, таяммум гьабилищин абуралъул хилафго гӀадин кколечӀищха? Гьеб бугелъул ас-саваб абулеб, فإن التيمم واجب قطعا. Таяммумалъулъ хилаф гьечӀелъул, сахӀихӀаб чуриялъулъ бугеб хилаф кколеб буго цинги, гьебха, эбги тӀолукъал жиналъ бугебха. زاد في الروضة, цинги Равзаталда, цӀикӀкӀинавулев ас, وجد تيمم аму цинги Равзаталда абулев, لئلا يبقى موضع الكسر بلا طهارة абха. Бекараб бакӀ тӀагьарат гьечӀо хутӀизе букӀине, долъие таяммум гьабиялъе гӀилла бицин цинги абха. Ну, гьеб буха доб таяммум гьабиялъе гӀилла. Жибго таяммум гьабиялъул хилаф гьечӀо, таяммум гьабулеб битӀун буго гьеб, чуризе рес гьечӀеб бакӀалъ гьабулелъул таяммум букӀунеб. ХутӀараб, гьанже гъоб таяммум гьабураб мехалъ, гъол лагаялда, гьаб, масалалъе, хӀетӀеха, гьаб къадам, гьаб хӀетӀеялдасан уже дуца таяммум гьабун мехалъ, гъолъие гӀоло таяммумалъ, истибахӀат гьабун мехалъ, хъуб, сахӀихӀаб чуризе ккелищ, ккеларищ абураб цинги, доб тӀубан лага чуризе лъин гьечӀеб мехалъ, бугеб лъин хӀалтӀизабизе ккелищ абураб, гьеле гьеб хилаф буго, гьечӀилан бачӀун цинги. Хилафго гьечӀогун абураб кколаха. وقال, ас абулев Нававияс, لم أر خلافا في وجوب التيمم لأحد. من أصحابنا. БихьичӀила жиндилъул хилаф, гьелъинги доб мухӀарраралъул доб неточный гӀадин кколеб бухъос. ويتلطف في غسل الصحيح المجاور للعليل, гъоб сахӀихӀаб чуризе кколеб унтарал аскӀоб бугеб, тӀад сатир гьечӀеб мех бугоха. Гъос хӀеренлъи гьабила, сахӀихӀаб, сахаб, гъоб лагаялъул сахаб рахъ чурулеб мехалъ, المجاور للعليل بوضع خرقة مبلولة بقربه, цинги гъолда аскӀоб биччараб, гъоб унтарбал аскӀоб цун биччараб чӀотолъун, ويتحامل عليها, ялъа يتحاملги бейла, гъолда тӀаги ваччун, لينغسل, гъоб чурун ккезе букӀине, بالمتقاطر منها, гъвасан къватӀиб, гъоб цӀун къватӀиб тӀад цураб мехалъ, къватӀиб бачӀунеб, такъатӀур гьабун бачӀунеб лъедалъун, ما حواليه, цинги гъоб унтараб бакӀалда сверухълъи чурун ккезе букӀине, من غير أن يسيل إليه, гъобер унтараб бакӀалде тӀаде чвахунги инчӀогун. Гьедин хӀеренго гьабилаха. Ну, хӀасил, гьеб таяммум гьабизе ккелалъулъ суал гьечӀо, суал буго, сахӀихӀаб чуризе ккелищин абураб, илайбна тӀурукъа руха. ولا ترتيب بينهما، بين التيمم والغسل, гъоб чуриялдаги таяммум гьабиялдаги гъоб лагаялдасан. Гьанже лага кканаха, бажарараб бакӀ чуризе кколеб буго лагаялъул, гьанже хутӀараб жоялъул таяммумги гьабизе кколеб буго. Гьанже таяммумалдаги чуриялдаги гьоркьоб тартиб букӀинищ? للجنب, жунубасе цинги гьеб чуриялдаги, цинги таяммум гьабиялда гьоркьоб гьаб цебе, гьаб хадуб абураб жо букӀунаро, وجوبا. Цинги вужубалъул рахъалъан тартиб гьечӀо, وجوبا. Гурищ, цинги вужубалъул рахъалъан. والأولى له, вужубан щай къайда гьабулеб бугеб? والأولى له تقديم التيمم, рекъараб буго цинги, يستحب لقوله цоцаха, ليزيل الماء أثر التراب، ذكره في شرح المهذب في الجنب, гьеб жо рехсана цинги ШархӀ мугьаззабалда, ونحوه حائض нафсаизулъ, وفي المحدثасулъги рехсана гьеб жо цинги, таяммум гьабун цебе лъикӀ букӀинил абун. Нужего цеб цебе гьаб хадубин абураб жо гьечӀо. Гьеб буго жунубасе. فإن كان من به العلة, гьеб, гьединаб таяммум, гӀунти жинда бугеб таяммум гьабиялда жиб хӀажатав чияс чи ватани محدثا, какичури биххарав чи ватани, فالأصح اشتراط التيمم وقت غسل العليل. Таяммум, масала, доб жунубасе черх чурун, тӀубараб черхги чурун хадуб гьабизе бегьилаха, ялъун цебе гьабизе бегьила. Цинги цебе гьабун лъикӀилан хъалъеца чуризе букӀина. Гьанже какичурас бокьухъ беларалъуха, гъосие гъов чӀезе кколаха, فإن كان من به العلة محدثا فالأصح, асахӀ рагӀи буго, اشتراط التيمم وقت غسل العليل, унтарал лага чурулел заманалъ гьагъаб лагаялде тартиб щвараб мехалъ гьабизе ккелил. رعاية لترتيب الوضوء. Цинги тартиб, какичуралъ тартиб цӀунун, гьелъие гӀоло гьабизе ккела. والثاني, асахӀалъул мукъабил, يتيمم متى شاء, цинги абулего гьас, бокьараб мехалъ бегьулел эс таяммум гьабизе, цебе гьабунги, хадуб гьабунги, гъом тӀаде эга щвараб мехалъ гьабунги, كالجنب, жунубасго гӀадин, لأن التيمم عبادة مستقلة, гьеб жиб жинда чӀараб гӀибадат бугила гьеб, вудуалъул, цинги какичуралъул, черх чуралъул, цинги гъодинаб гъолъул жиб жинда чӀараб гъобго гӀадаб гӀибадат бугил, والترتيب, тартиб, إنما يراعى في العبادة الواحدة. Цинги тартиб цӀунулелха цо гӀибадаталда жаниб. Гьеб мехалъ гьеб гӀибадату мустакъилла бугилан. Цинги асахӀас кин бугонаниги, гьеб бергьинаб буго, доб таяммумалъул мурадго истибахӀат бугелъул, استباحة مفتقر إلى الوضوء. ИстибахӀат гъоб лагаялдалъун, истибахӀат гъоб лагаялда эга щвараб мехалъ гьабизе, гъоб лагаялъул тӀад бугеб хӀадасалъе гӀоло гьабулеб бугеб, гъолде ва тартибги бугеб мехалъ, гъобе тӀаде щвараб мехалъ гьабизе ккел абулеб ос, гӀибадат мустакъилла, цинги букӀинаха гъоб, жиб жиндаго чӀараб лъинги гьечӀого, вообще-го, кӀиябго жо бачӀеб бакӀалда, какичурелъул масалалъе, чурулел гугбиги ругеб бакӀалда, цинги гъоб, Аллагьасул мурад, таяммумалъул мурад истибахӀатилда бугеб. ИстибахӀат гъоб лагаялъул истибахӀат гъолде щвараб мехалъ гьабизе ккелищ абулеб авалас. فإن جرح عضواه, гьанже гъоба, цинги гъоба гьеб буха, таяммум вакъта гъуслу гӀалил цинги, масалалъе, кверал унани, кверазе щвараб мехалъ, кӀиябго кверал гьоркьоб тартиб букӀин ккунгутӀи, хадуги цинги ккола гьеб, кӀиябго хӀетӀалдаги кӀиябго гьоркьоб тартиб батӀаго шартӀ гьечӀоха, цин квералги чурун хадубги гьабизе бегьилаха, цинги гьеб тартиб хвезабулеб букӀунаро. Гъолде кӀиябго кверги, кӀиябго хӀетӀеги гьеб цо ролъун йикӀунаха. فإن جرح عضواه أي المحدث, мухӀдисасул кӀиго луго лагаялда батанани, ругъунлъун чуризе бегьулареб хӀал, Какичури биххарав чиясул, фатаяммум, ялъуни жо кколев чиясул ашиха, фатаяммумани гӀалал асахӀил мазкур. КӀиго таяммум гьабизе ккела асахӀаб рагӀиялда рекъон, ал-мазкур, фал асахӀу иштирату таяммум, эчхацинха вакъта гъусл гӀалайгьи, гьеб рагӀиялда рекъон, гьаниб кӀиго гьабизе ккела, хагъуб кӀиялдаго иргашараб мехалъ. КӀиго луга, масала, квералдаги буго, хӀетӀеялдаги буго, гьеб ккола гӀудвани. Гьеб мехалъ мухӀдис, какичури биххарав чиясул бицунеб гьаниб. Гьеб мехалъ гъоб гьумерги чурун, квералда щвараб мехалъ цо гьабизе ккелаха, хадуб гъоб таяммумги лъун, цинги хӀатӀазе щвараб мехалъ цоги гьабизе ккела гьоркьоб, цинги суннатаб букӀинаха, квегӀаб хӀетӀе батани, кваран хӀетӀеги чурилаха, гьанже таяммум гьабила квегӀаб хӀетӀе гӀоло. Ва гӀала сания, цинги саниясда рекъон, дуба бокьараб мехалъ гьабизе бегьулеб амуалъуха. Таяммумун вахид абулеб буго, ва цо таяммум гьабун гӀолил, ва куллу минал ядайни ва риджлайни ка гӀудвин вахидин. Цинги ядайниги ва риджлайниги ка гӀудвин вахидин букӀуна хайб жубу. Ва юндабу ан юджгӀала куллу вахидин ка гӀудвин гьабиз суннатаги буго. Гьеб буха, битлакъ, хилаф, гьеб саниясда гӀегур, гьеб машгьураб рагӀиха. Таяммум вахид щай, абзац цо хӀатӀидаги бугонани, цо квералдаги бугонани, цинги ражихӀ рагӀиялда рекъон, какичуриялъул тартиб цӀунизе кколин абураб рагӀиялда рекъон, гьеб мехалъ кӀиго луга, кӀигони гьабизе кколчӀха цинги гъол, дис абурхъе истибахӀат бугелъул гъол таяммум, истибахӀат, гьалъул истибахӀат гьабунаха, цинги гъолъул истибахӀат гьабуна. ГӀибадатун мустакъиллат бугин абун мехалъ, гъоб гӀамма, цинги гъоб цо гӀибадат, гъоб цо таяммумалъ кӀиго жаниб бачине, гьадин тартибги цӀунулел ретӀине кӀиго жаниб бачине, гъолъие гьукъараб чӀелъухъ гьедин босанеха. Куллу вахидин ка гӀудвин, саниясул рагӀиялда рекъон гурищ? Батиларо. Юндабу ан юджгӀала куллу вахидин ка гӀудвин. Ва куллун минал ядайни ва риджлайни ка гӀудвин вахидин. Гьанже ва гьаниб цо саякъу каламаса санияс вагӀди бачӀун, ва гӀала сани таяммум вахидун. Гьадин гӀадин бачӀун, жибго гьадин хӀакъикъаталда гьеб ражихӀаб рагӀи бухъе, куллу минал ядайни ва риджлайни ка гӀудвин вахидин бухъе, нилъ аскӀоги. Масала, кваранаги, квегӀалдаги, кӀиго квералда бугони цо таяммум гьабуниги гӀолаха. КӀиго гьабизе суннатаб гун гьечӀо. Квералдаги хӀетӀеялдаги бугони кӀиго таяммум гьабизе ккола, гурищ хацияха. А саниясул рагӀиялда рекъон вообще кӀиго квералдаги кӀиго хӀетӀеялда бугони цохӀо таяммум гӀолелъул. Ка гӀудвин вахидин, ва куллу минал ядайни ва риджлайни ка гӀудвин вахидин абизе васи щай букӀина. Узу халалечӀолъул вас, ох. Ох. Гъосас кколеб бухъе. Ва гӀала сани таяммум вахидин. Гьаб, ну, гьаниб ва юндаб буго, ва гӀала сани цо тӀад лъур ишара вацаг, гьаниб цо, гьаниб гьедин гьаб буго, гьеб, жибго гьеб саниясул баржу ишлечӀо, саниясул рагӀиялда рекъон чан лага батаниги, гъосиб алхӀечӀо, чан лагаялда бугонаниги, цо таяммум тӀаса ккезавулеб буго, щай гъосул таяммумлъи тартибги гьечӀо, гъоб цинги отдельно гьабулеб, какичурал гьоркьоб чуризе рес бегьуларел лугбузул гӀоло цо гьабуниги гӀолеб буго. АсахӀаб рагӀиялда рекъон щибаб лагаялъ, фаин журихӀа гӀудвагьу бугелъул, гьанже гӀудвани щиб жо кколеб гӀудвани, кӀиябго квер бугони, кӀиго таяммум тӀадаб бугищ нилъер аскӀоб, ражихӀал рагӀиялда рекъон? ГьечӀо. КӀиябго квер тӀадаб, тӀад гьечӀо, кӀиябго квер цо лага гӀадин рикӀкӀуна. Нилъер цо таяммум гӀола. Суннатаб буго кӀиго гьабизе. КӀиябго хӀетӀеги цо лага гӀадин рикӀкӀуна, суннатаб буго цинги гьабизе. Гьеб асахӀаб рагӀиялда рекъон буго гьеб хӀукму, саниясул рагӀиялда рекъон гьеб жо абиялъе гӀилла дида бихьулеб гьечӀо, ва гӀала сани таяммумун вахидун. Просто цӀия предложение байбихьулеб букӀиналъ лъураб знак букӀиналъ гьечӀо шолтаби. Ва гӀала, киб бугеб знак? Ва гӀала сани абуржей? Ва гӀала сани алдалъун буго ва юндабги. КӀиябго предложение жумла байбихьулеб. Бугоха, гьанже дица лъелан гъаб жоха, ва юндабал тӀалъун бужо ва куллун гьаб жо лъелан дуба. Юндабал тӀалъун бужечӀха? Ва куллун минал, гьанин лъелан дица гьабха. Да, да, да. Ва куллун минал ядайни ва риджлайни. Ка гӀудвин вахидин ва юндаб, гъолда гъоб тӀияб гьечӀо гъобха. Гъолда лъул жо буго, гьай, гьелъ буго гьаб. Жо буго, гьелъ кколеб буго цинги, гьале цӀабахъе саниясул калам гӀадин. ГӀала сани, яги лъун буго ас ибтидаиялъул гӀаламат, юндабалда лъун буго. Гьеб мехалъ ва гӀала сани таяммумун вахидун ва куллун минал ядайни ва риджлайни ка гӀудвин вахидин абун саниясул жо гӀадин кколеб буго, ва юндаб цо гьедин кколеб буго. Ну, гьединасан гьаб гьадин рекъон буго. Ва гӀала сани таяммумун вахидун гӀолин абураб жо гьабал лъугӀизе кьела саниясул мурадха. كل من نبه به، كل من اليدين قوله نبه به على ما عساه يتوهم من المتن، إذ عبارته تقتضي أن كل من اليدين أيوة، أيوة. عضو واحد. عليك، عليك. كالرجلين، وليس كذلك فيهما، بل هما في حكم عضو واحد وجوبا. أيوه. وعضوين ندبا. ندبا. Гьеле хабир тецбицихъ бачӀанеб, гьай мехалъ وكل ал тӀад лъезеде къар букӀина гьанжигин тецахъ, битӀизеде къар буго, авалда وكل буго ибтидаи калам. وعلى الثاني تيمم واحد тӀубана. وكل من اليدين мубтада ибтидаи калам буго, والرجلين гъолъул жо буго, ويندب гъолъул предложение буго. Цинги كعضو واحد, ويندب, амун цинги гъолъул предложение буго. Цинги ибтидаи букӀаниги ха, гъолъул предложение буго. وإن كان بالعضو ساتر, гьабу, гьанилъ гьабицан нилъеда сатир гьечӀонани бугеб жоха. Сатир гьечӀонани, цинги мухӀдисасул, цинги гъоб лагаялде тӀаде щвараб мехалъ, гьабизе ккейги, тартиб цӀунизе ккейги, лага тӀаде щвен абулъ мурадги бицана, бицана масалалъе, хӀетӀе квер цо лага гӀадин букӀунлъиги, хӀетӀе цо лага гӀадин букӀунлъиги, сахаб чуризе ккейги. Цинги сахаб бакӀ чуризе ккейги тӀад чӀотолъун. Гьанже, وإن كان بالعضو ساتر, гьеб чуризе кколеб лагал тӀад парда батани, كجبيرة, цинги къарши гӀадаб халъураб, цинги доб цебе гипсалъул алъул жукъна хайз гурищ цин. لا يمكن نزعها, бахъизе ресги гьечӀеб, بأن يخاف منه محظور, эб бахъанани, цинги хӀинкъи бугеб жоялда, цинги зарар, цинги хӀинкъи бугеб заралда хӀинкъи букӀунха, заралда хӀинкъи букӀун, цинги лагалъул пайда дагьлъиялда я хвеялда жоха, مما سبق، غسل الصحيح, сахӀихӀаб чурила, وتيمم كما سبق, таяммумги гьабила, كما سبق, цебе бицун авхъе, بما فيه من الخلاف, مع ما فيه хацинги, гьени жаниб доб цебе бицун араб буги хилафгун цадахъ, وما يترتب عليه من المسائل السابقة, цинги тартиб гьабизе кколищ гъодинго, цинги кинабго жо гьаб цебе бицун аращинаб жо букӀинаха жабираталъулъ. وفي التيمم هنا قول, гьаниб цоги рагӀи буго, добго хилаф гуребги цоги батӀияб буго гьаниб хилаф, сатир бугеб мехалъ. أنه, къавлу буго, إنه لا يجب مع وجوب غسل الصحيح ومسح الجبيرة بالماء. СахӀихӀабги чурараб мехалъ, жабираталда тӀад масхӀуги, лъинги бахъараб мехалъ, тӀад бугеб гъоб гипсалда хъваб жолда, таяммум тӀалъилариланги буго гьаниб рагӀи. والقول بعدم وجوب غسل الصحيح, цинги гьединго буго цоги рагӀи, сахӀихӀаб чуризе кколарин абурабги, هو, эб, على القول بوجوب التيمم اكتفاء به. Цинги таяммум гьабизе тӀадаб бугел абураб рагӀиялда бачӀарабха. Таяммум гьабизе тӀалъуларин абураб рагӀиялъ, абураб рагӀиялда бачӀунев цо рагӀи, сахӀихӀаб чуризе кколарин абурабги. Гьединго бачӀунев гьаниб, цинги сахӀихӀабги чурила, жабираталда масхӀуги гьабила, таяммумги гьабилан абурабги. Ну, гьаб алда хасар сурат эдинаб буха. Доб цебе бицараб рагӀабаздасан цо батӀаго батӀияб рагӀи кколечӀеб, ну, гьаниб бачӀунев доб цебе букӀанаха, жабират гьечӀелъул сахӀихӀабги чурун гъоб хутӀараб бакӀ рагьун бугеб жо чури квер хъвачӀун тезе кколеб гурищ цинги добаха, хӀетӀиялъул. Гьанже гьаниб цо сурат батӀияб буха, сахӀихӀабги чурана, хутӀараб бакӀалда тӀад бугеб жабираталда масхӀуги гьабун бугелъул цо дагьаб, таяммум, гьебмехалъ таяммум щвезил, цинги гьединаб рагӀи бачӀунев. А доба гьеб таяммум гьабизе ккеларин абураб рагӀиго бугичӀо гурищ цинги. Доба букӀана сахӀихӀаб чуризе ккелищин абураб. Гьаниб бачӀун буго кколарин абурги. Гьанже гьаб кӀиабилеб рагӀи, والقول بعدم وجوب غسل الصحيح. Гьеб рагӀи дубаги букӀана, гурищ цинги, доб таяммум гьабураб мехалъ, сахӀихӀаб чуризе ккелищин абураб рагӀи дубацабиги бачӀун букӀана. والرافعي في الشرح. БачӀун лъе. وكذا, хилаф букӀанаха, وكذا غسل الصحيح على المذهب. Алеха. Таяммум гьабизе ккелалъул хилаф букӀинчӀо, гъуслу сахӀихӀалъул букӀана, гурищ цинги. Гьеб жо кколев ханивги, гурищ цинги. Добго цебе бицун арабго хилафгун цадахъилан абунаниги, гьаниб нахъеги гьаб къавлу, къавлу гурищ цинги ха. Къавлу буго хани ас абулеб. Цинги ШафигӀисул гьаниб дуба хилафал, къавлани, ШафигӀис доб кӀиго къавлу бугел гьаниб букӀин бугел мазгьаб букӀана дуба. Гьаниб ШафигӀисул рагӀи бугеб къагӀидаха гьедин ккеларин абураб рагӀи, жиндирго рагӀи бугеб къагӀидаха. Гьалдаги дулдаги озо кколеб буха, ШафигӀиясул القول بعدم وجوب غسل الصحيح гьечӀин абун букӀана Нававияс. وكذا غسل الصحيح على المذهب абураб мехалъ, чуризе ккелин абураб рагӀиялда мазгьабги тӀамун, ккола кколарин абураб хилаф бугеб жо дос нахърехун букӀищха? Гьаниб признавать гьабулеб буха, гьанибни буго ШафигӀиясул. Элъ хъвалеб астӀариха. Гьаниб доб жабират бугелъул, сахӀихӀабги чурун бугелъул, жабиратги гуро, доб таяммум гьабураб мехалъ, сахӀихӀалда, доб сахӀихӀабги чурараб мехалъ, алмас сагавун гуро, таяммумги гъолъие гӀоло гьабураб мехалъ, жабиратги бугеб мехалъ, таяммумги гьабураб мехалъ, сахӀихӀаб чуризе ккеларин абураб рагӀи бугил гьанил абур бачӀун, гьаниб къавлун бугил абулеб асанибха. وفي التيمم هنا, гьаниб таяммумалъулъ къавлун буго, أنه لا يجب. Дуба хилаф кквечӀин абун бажо, гьаниб ШафигӀиясул цо къавлу буго чуризе ккеларин абураб, гьеб цӀияб жо буго дуба букӀичӀеб. Гьанже, والقول بعدم وجوب غسل الصحيح هو على القول بوجوب التيمم, абун цинги, таяммум гьабизе ккелин абураб рагӀиялда рекъон. ШафигӀиясул жин таяммум гьабизе ккелин абураб рагӀиялда рекъон, цинги сахӀихӀаб чуризе ккеларин абураб къавлуги буго гьаниб абулеб ас, дуба букӀичӀо гьединаб къавлу. СахӀихӀаб чуризе ккеларин абураб. Мун хилаф букӀана, гьединабги къавлу бачӀунел дубагил абун букӀана, ражихӀаб гьанахъ Нававияс бачӀунел абураб. Гурсин мазгьаб тӀамун букӀана, чуризе кколин абураб. Гьаниб цинги, والقول بعدم وجوب غسل الصحيح абулеб ци рагӀи буго гьаниб. А так ражихӀаб кканаха, гьаниб гудоб гужу, гурсин сахӀихӀабги чурила, цинги таяммумги гьабила, дубаги гьеб гужу буго, хуршицин. والرافعي في الشرح الكبير, алда РафигӀияс حكى في قسم الساتر, сатиралъул къисмуялда, في وجوب غسل إلى غسل الصحيح, сахӀихӀаб чуризе ккеялъулъ, الطريقين. طريق القطع, طريق المخالفة. БитӀун буго, теца гьаниги бицана, гурсин, сахӀихӀаб чуризе ккеялъулъ. Гьа, ас бицана хали, ورافعي في الشرح الكبير في قسم الساتر, гурсин, нилъеца бицун буго дуба сатир гьечӀеб мехалъ, гурсинха. Гьанже гьаниб авна, وتيمم كما بما فيه من الخلاف, добго хилаф ккелин абулеб гьаниб, гурсинха. Гьанже добго хилаф гьаниги бачӀунеб абичӀ, Мингьажалда тӀаде жаванах махӀалияс, гурсинха. Гьанже баян кьолеб ас. ВаррафигӀияс في الشرح, شرح الكبير, حكى في قسم الساتر алда, في وجوب غسل الصحيح الطريقين, добго тӀарикъ бицана, тӀарикъу къатӀиги, цинги тӀарикъу мухалафатги, цинги сатир гьечӀеб мехалъги букӀараб, гурсинха. وفي وجوب التيمم القولين. Таяммум тӀалъиялъулъги القولين, дуба ци амун, والصحيح أن التيمم, дубалдаги, мухӀарралдаги гъуба бицун ун гъусайдинха, ШафигӀиясул, цинги القولين кӀиябго рагӀи, والقول بعدم وجوب الصحيح, цинги بوجوبه, кӀиго таяммумалъулъги бицун ун. ثم قال في قسم عدم الساتر, сатир гьечӀеб мехалъ, ثم قال في قسم عدم الساتر, сатир гьечӀеб мехалъ бакӀалда ос абуна, غسل الصحيح абуна, وفي وجوب التيمم الخلاف السابق في القسم الأول. РафигӀиясуги, асуги кӀесуги, чиясуги, Нававиясуги мухӀарралдаго гӀадин гьанибги хилаф кколеб буго. Гьас, Нававияс, ШафигӀиясул къавлайниги, жоги, тӀарикъаниги гьабуна именно في قسم عدم الساتر. Хадуб таяммумалъулъ букӀараб хилафги РафигӀияс, Нававияс опровергать гьабуна гьеб гӀадамаз, хиниб хилаф кквечӀила абуна эс, цинги хилаф буго гъуслу сахӀихӀалъ, гурсинха. Гьанже тӀарикъайниги эс гьабуна, къисму, тӀарикъайниги гьабуна Нававияс في عدم الساتر, ну, гъубаги, غسل الصحيح وتيمم كما سبق, шарихӀат тӀажмагъ добго хилафги букӀин, гьанибги ас сатир бугеб мехалъги добго тӀарикъайни допускать гьабулеб буго, тӀарикъ къатӀи мухалафат, но опять-таки хилаф кколеб буго гъуслу сахӀихӀалъулъ. Гьабулеб буго Нававияс. МухӀаррарас, РафигӀияс хилаф таяммумалъулъги, цинги гъуслу сахӀихӀалъулъ тӀурукъалги кколеб буго асул гьабун цинха. Гъуслу сахӀихӀалъул тӀурукъ, таяммум тӀамулелъул къавлайн тӀамулел хасал. Гурищ? Цинги قال في قسم عدم الساتر غسل الصحيح، ثم قال, унха, وفي وجوب التيمم قولان тӀамулел хас, унха. وجوب التيمم дос вообще къавлайн признавать кколечӀо Нававияс. ثم قال في قسم عدم الساتر. ГӀадамаца غسل الصحيح абулеб буго ас. Хилаф ас отвергать гьабулев сахӀихӀаб чуриятулъ. وفي وجوب التيمم الخلاف. Доба дос гӀакс гьабулев бугеб жо. Таяммама, гуро, таяммама وفي غسل الصحيح الخلاف. وفي وجوب التيمم الخلاف гури? في وجوب التيمم الخلاف абунаха РафигӀияс, гурищха. А Нававияс абунаха, таяммама بلا خلاف وفي وجوب غسل الخلاف. والجبيرة, الجبيرة абулеб жо, ألواح, хъарщал руго эл, تهيأ للكسر والانخلاع, бекананиги, лага борчӀун ккананиги, эблъи жо къазе букӀина гьаб жолаха, تجعل على موضعه гьениб гьабулеб. واللصوق абунги букӀун цоги жо, цинги, بفتح اللام, ما تحتاج إليه الجراحة من خرقة أو قطنة ونحوها, перевязка хурс, лага жинди хӀалалъулеб, цинги, وله, гьеб тӀабухьараб чӀватаялъегиха, ولمحله, бухьараб бакӀалъеги حكم الجبيرة ومحلها فيما تقدم وما سيأتي, кинабниги гьеб жабират именно шартӀ гьечӀоха, сатир гӀамр рагӀи булъуха, дуца гипсги лъун букӀа, жакъа гипс буха, хъарщиялъ букӀун жо, хъарщи лъун букӀа, ялъун тӀад бухӀараб бакӀ унани, гъоб чуризе, мисал, кин тӀад цо бинт букӀина хабар бухьун, гьеб букӀа, гьеб хӀукму гьаб цебе араб буго. ХӀасил, ражихӀаб жо ккана щиб нилъер, ражихӀаб ккана сахӀихӀабги чурила, унтаралъе таяммумги, гӀоло таяммумги гьабила, именно гъоб лагаял тӀе щвараб мехалъ. КӀиябго кверги кӀвехӀе цо лага гӀадинги рикӀкӀуна, суннатаб буго, цинги кӀиябго гӀадин гьабизеги, именно, масала, квегӀаб квер бугонани суннатаб буго, квегӀаб кверал тӀе жинди чури щвараб мехалъ, кӀиябго кверал тӀе щвараб мехалъ гьабизе бегьула таяммум, амма квегӀал тӀе щвараб мехалъ гьабизе лъикӀаб буго гьебги. ويجب مع ذلك, гьелдаго цадахъ тӀадаб букӀуна, гьаб бицун араб жогун цадахъ тӀадаб букӀуна, مسح كل جبيرته بماء, кинаниги жабираталда лъеца масхӀ гьабизеги, тӀад лъим бахъизегиха, استعمالا للماء ما أمكن. ГӀилла буго, гьелъие бажаранагӀан лъим хӀалтӀизабиха. وقيل بعضها، مسح كل، وقيل بعضها، مسح بعضها абун рагӀиха. Музафри кколеб бугеб, цинги, багӀз гьабуниги гӀелил. كالخف, мачуялъул гъоркье рахъалда бугеб гӀололъухъа, гьелда къияс гьабулеб буго. ولا يتأقت مسحها, цинги, гъоб масхӀу гьабиялъе гӀужги цӀаларо. Гъоб, мисалалъе, гъоб, масхӀул хуффалъе бечӀха сутка, гьединаб тавкъитги гьечӀо гьелъие цинги гьелъие гьабураб жолъ. ويمسح الجنب متى شاء, цинги жунубас бокьараб мехалъ гьабила, والمحدث وقت غسل العليل, гъодинго чурулеб мехалъ гьабила, хъулде гашараб мехалъ гьабила. Цинго тӀоцебе тавкъит цӀаларин абураб жо абиялъун гъоб таяммумалъул гьадингого щибаб Оха, гъоб, таяммум гурун битӀун масхӀу такрар гьабизе кколечӀо, гъолъие гӀуж букӀунечӀо. Таяммум щибаб фарзалъе гьабизе ккола гурищ, шейх? Интихаб гьелеб пайда бухъелъул, мисалалъе, таяммум щибаб фарзалъе гьабизе кколелъул, гьалъул масхӀуялъе гӀуж букӀунар абиялъул щиб пайда букӀунила суал бачӀун буго, масхӀу буха таяммум, таяммум. Таяммум гьабилаха щибаб фарзалъе масхӀуги какичуриги цӀияб дур биххойтӀан щибизе цӀиябизе кколечӀо хоб. Лъицинги дуца 10 къоялъ какичури биххичӀунани, 10 къоялъ таяммум гьалукӀуна хоб, масхӀу гьабизе ккелар дука. واحترز بماء عن التراب. Цинги лъеца масхӀу гьабизе ккеларищ, цин лъим бахъизе ккел абураб амнахъос, илан цӀунан ракь бахъизе ккел. فلا يجب مسحها به إذا كانت في محل التيمم. Эб жабират محل التيمم бухъа тер гьумеги кколев, иниги букӀин берлъухъ. Цинги гьениб тӀад ракь бахъине кколаро. У таяммум гьабулеб мехалъ гьоркьоб тезе ккола. Гьанже гьеб отдельный сурат бугин, дица хадуги жеги бачӀиналъе, أعضاء التيمم. أعضاء التيمم-алда тӀад жабират бугеб мехалъ, цинги лъу масъалаги хилаф касабицун ани. ويشترط، واحترز، ويشترط, тӀадеги букӀуна цинги жабираталъул шартӀ цинги, فيها، ليكتفى بالأمور الثلاثة المذكورة. Гьеб жабират бугеб мехалъ, гьаб цебе бицун араб, غسل الصحيح, цинги, таяммум, مسح الجبيرة. Гьеб лъабго жо гьечӀха цинха. Гьеб лъабго жоялъ гӀей гьабизе кканани, المذكورة أن لا تأخذ من الصحيح إلا ما لا بد منه للاستمساك. Гьеб кквезе, щула чӀезе букӀине, цинги, лъие гӀоло къварагӀунегӀанасеб къадар гуронани, сахаб бакӀалдаса гъолъ ккунгутӀи. ЛъугӀана. ولو قدر على غسله. Цинги وجب, цинги гъоб чуризе, гъоб чара гьечӀого, гъолъие гьанже унтарал ругъун бугеб бакӀ чуриларо гурищ цинха, ругъун бугеб бакӀалда тӀад лъун буго жабират. Жабираталъ ккун буго сахалъул бакӀ, сахалъул бакӀ букӀа, во-первых, шартӀ букӀуна, гьелъ цинги гьелъ гӀемерисеб ккани гъолъ къадарул хӀажат гурин ккунгутӀи. Къадарул хӀажатги сахаб бакӀ гурищ гъоб бугеб. Гьанже гьеб сахаб бакӀги чуризе тӀалъула, цинги, ولو قدر على غسله, кӀванани гъоб чуризе, وجب بأن يضع خرقة مبلولة عليه ويعصرها لينغسل بالمتقاطر منها. Гъоб рагӀалда лъун гъоба гъоркь тӀинкӀизе чвахизе кӀолани, жабиратал гъоркь бугеги бакӀха, масалалъе, ялъун чӀотола гъоркь бугеги бакӀ, сахаб бакӀха, унтар бакӀ гуроха, сахаб бакӀги ккун букӀулъ гъолъ. Гъоб къадарул хӀажат бугебцин бакӀха цинха. Цинги гьебги цо тонкость буго ракӀалде щвезе къараб оцинха. وسيأتي, гьанже хадуб букӀуна цинги масъала бачӀинеб, أن الجبيرة إن وضعت على طهر لم يجب القضاء أو على حدث وجب. Ну, таяммумалъул багал бугони, тӀугьралда лъун бугонани, цинги гьелъ гӀебулаха, тӀугьралда лъун бачӀуни гӀебулар. Гьанже таяммумалъул багал бугони, цинги хилаф хадуб бицина, ражихӀ буха, по-любому тӀалъулеб рах. فإذا, лъугӀанаха. Масъала руго инер. Гьанже, فإذا تيمم المذكور, гьагъа бицарав чияс, цеве хванчӀ, الذي, цинги гъос сахӀихӀабги чурарав, цинги кинав гьашин жо гьарун, таяммум гьабун гъос. لفرض ثان, цинги ялъун لغرض буха, لفرض къол буханиб, لفرض ثان, кӀиабилеб фарзалъе гӀоло таяммум биххичӀоха, بأن أدى بطهارته فرضا. Эс цо тӀагьараталъун, цинги тӀагьаратги гьабуна, таяммумги гьабуна, кинаб жо бана фарзаяб как. Гьанже кӀиабилеб какил гӀуж щвараб мехалъ, гъос таяммум гьабулеб буго кӀиабизе. إذ التيمم, таяммум букӀиналъе гӀоло, وإن انضم إليه غسل الصحيح, сахӀихӀаб лага чури данде къананиги жинде, لا يؤدى به غير فرض ونوافل كما سيأتي. Гьанже, масалалъе, таяммум лъин гьечӀевлъиялъе гӀоло гьабуларищха таяммум? Гьеб таяммум гьабун балаха, щибаб фарзалъе таяммум гьабулеб кколха, гурищ цинха. Гьединго лъин буго, чуризе рес кколечӀо лага. СахӀихӀабги чурана, цинги унтаралъе гӀоло таяммум гьабуна, гьеб таяммумалдалъунги цо фарз гурони баларо. Навафил рала хадур рачӀинуха. Гьанже гьаниб буго гьадин жоха. فإذا تيمم لفرض ثان, кӀиабилеб фарзалъе таяммум гьабуна. ولم يحدث. Асул каки чуриги биххун букӀичӀо. ТӀагьаратул аввалалда хадуб. Цинги каки чуриги биххун гьечӀо асул, кӀиабилеб фарзалъе гӀоло. Цинги каки чуризе ккол, хӀасил асул ханже таяммум гьабун как бан буго, кӀиабилеб какил гӀужги щун буго, каки чуриги биххун гьечӀо асул, таяммум гьабизе ккела, гурищ цинха? Гьа, таяммум гьабуна. Гьанже, لم يعد الجنب غسلا لما غسله. Жунуб тарав чиясеги букӀун гьеб жо гурищ цинха? Жунублъиялъе гӀоло, цинги жунублъиялъе гӀоло черх чурарав чи вуго. Цинги жунублъунги вугев, гьанже лага чури черхалъул цо чуризе бегьулар лагаги букӀун, таяммумги гьабурав чи вуго, гурищ цинха. Гьанже ас какиги чурана, цинги какиги чурана, таяммумги гьабуна, гъоб унтар лагаялъе гӀоло, цинги какги бана. Гьанже кӀиабилеб какил гӀужги щвана, каки чуриги биххун гьечӀо, таяммум гьабизе ккола гурищ, таяммумги гьабуна. Цинги гъоб кӀиабилеб гъоб чурараб черх, لم يعد الجنب غسلا لما غسله, кӀиабизе черх чуризе кколароха. ويعيد المحدث. Гьанже абала, мухӀдисалъул буго, каки чури биххарав чи гуро къав вугев. Гьанже ав чи вуго, ولم يحدث хабсагӀат абун букӀараб гъос. Каки чури, цинги дов, Пикру гьабун къватӀибе бачӀун жунублъарав чи вуго гурищ дов тӀоцебесеб мисалалъе? Кьижан каки чури ккеларищ? Каки чури биххичӀев жунубав чи гурищ дов? Гуро, гуро. Довго таяммумго жанабаталъе гӀоло таяммум гьабун чиха. Каки чури. Каки чури, жунублъун вуго цо чи, гурищ цинха. Жунублъун вуго дун. Чодулев вуго дун, дир хӀетӀе чуризе рес гьечӀев чи вуго дун. Гьанже дица Черхги чурана, ва хӀетӀелъул таяммумги гьабуна, как бана гурищ цо фарз. Гьанже кӀиабилеб каки бай заман щун буго дие. Каки чури биххун гьечӀо, каки чури ккелищха дица? Ккеларо дица, таяммум гьабизе ккелаха. Чодезе ккелароха, гурищха? Гьанже гьеб цо сурат буго, гурищ? Гьанже буго, ал-мухӀдис вуго дов жунубалъул мукъабилха. Каки чурунги биххун вукӀарав, каки чурулев жунуб гуревха, авалеб тӀоцебесеб асул ккараб жо букӀана жунублъи гуреб, каки чури биххи букӀана асул. Каки чури биххун букӀана, каки чурулеб мехалъ, каки чурелъул лугбазда чуризе бегьулареб бакӀги букӀун, цинги чуризе бегьулареб бакӀги букӀун, таяммум гьабизе ккана, гурищха? Гьанже чуризе бегьулебги чурана, чуризе бегьулареб бакӀалъул таяммумги гьабуна, какги бана, гурищха? Гьанже кӀиабилеб какил гӀуж щвана. Каки чури биххун гьечӀо асул. Таяммум гьабуна ас. Гьанже абулев ас, хвезабизухъ асул аб, гурищха? يعيد المحدث غسل ما بعد عليله. Гъоб унтарал лагаялда, гъоб таяммум гьабурал лагаялда хадуб бугеб жо чуризе ккела кӀиабизегил абулеб буго ас. Гьаб рагӀи. Ну, жиги гьаб ражихӀаб рагӀи гуроха. ГӀажаиб рагӀи буго. Мисал, гьанже кеха дир гьабала гъазалда гъожо бугин абун, гурищха? Гипс бугин абун. Гьанже гьалъие гӀоло дица гьумерги чурана, гьалъие таяммумги гьабуна, цинги гьаб цогидги чурана, хӀатӀаги чурана, щвечӀищха? Какги бана. КӀиабилеб какил гӀуж щвана. Дир каки чури биххун гьечӀо. Ну, каки чури биххичӀин таяммум гьабизе кколарищха? Таяммум гьабуна дица гьанже кӀиабилеб какил. Гьанже абулев ас, дица гьанже гьаб квелалъ таяммум кӀиабилеб хӀетӀе чуризе ккела хадуб. Ашай гъаб анжи аслу магӀнаха, аб квералда бугеб изалат, рафгӀул хӀадас хатанжи добгуш истибахӀат тӀаса ара мехалъ. Аб квер чуричӀ гӀадин тунчӀищха жанжи дир. Квералъул чури тӀаса ара мехалъ. Алда хадуб букӀар кӀияб хӀетӀе чури тӀаса инарищ, эмехалъ аб таяммумалъул тӀад босана гъолги кӀиябзе чуризе ккела абураб жо буго асул мурад хацинги. Гьабал гӀибарат буго гӀажаиб аслухъ, ولم يحدث рик авла, ويعيد المحدث рик авла. ولم يحدث магӀна, мухӀдис буго المتيمم لحدث, дова тӀоцебе таяммум гьабураб магӀна буго аслуцинха. Жунубалъул мукъабил буго аб. وقيل يستأنفان الغسل والوضوء, къилас абулего, кӀиабизе чудезе кколел дов, кӀиабизе таяммум гьабураб мехалъ кӀиабизе чудезе кколел, кӀиабизе таяммум гьабураб мехалъ ас кӀиабизе каки чуризе кколел абулего къилас. Таяммумги батӀулъун гьечӀо гури? Таяммумалъул цо фарз бан мехалъ батӀулъуларищ срок? Дов цевехун арлъи кколеб буха, жинабаталъе гӀоло таяммум, жинабатги тӀаде, ну, жинабат борхизе кӀвечӀев чиха дов. Дов бугоха, жинабат полностью борхун лъугьинчӀев чи жиндир. Жунуб букӀунха, жунублъунги вукӀун, гьанже жунублъи борхизе кӀвечӀев уста, черхалда цо чуризе бегьулареб лага букӀун гурищха. Чодана, унтар лагалъ гӀол таяммумги гьабуна. Гьанчи кӀиабилеб какил гӀуж щвана. Каки чуриги биххун гьечӀо досул. Цинги дос таяммум гьабиларищха? Таяммумги гьабула, цинги тӀокӀаб жо чуризе кколаро дос гурищха. КӀиабизе чудезе кколар абуна ражихӀас. Гьав цояс абулего, доб таяммум гьабураб мехалъ дила кӀиабизеги чудезе ккелила дов. Гьа, цо масъала гьеб. КӀиабилеб масъала буго, жунублъарав чи гуро, каки чури биххарав чи гуро дун. Таяммум гьабизе кколев. Каки чури биххана дир, какиги чурана дица бажараб къаялъ, таяммум гьабуна, лъугӀана, фарз бана. Гьанже кӀиабилеб какил гӀуж щвана, дир каки чури биххун гьечӀо. Цинги таяммум гьабизе кколарищ дица? Кколеб буго. Таяммум гьабураб мехалъ, дица каки чуриялъул лугбуда тӀад бугеб доб унтар лагалда хадуси кӀиго лага, масала, хӀетӀеха, кверал ратани, хадуси лугби чуризе ккелин абулего, дова чудезе кколин абулеб гӀадинха, гьаниб гьас цинги хаду чуризе кколеха. Цинги къилас абулего, يستأنفان. Вообще-го, щибаб таяммум гьабунщинахъа дов жунублъун вукӀарав чи чудезе ккелила, каки чурилъун вукӀарав чи каки чуризе ккелил. الغسل والوضوء. ويأتي المحدث بالتيمم في محله. Цинги мухӀдисас, каки чури биххарав чияс, кӀиабизе каки чурулеб мехалъ гъодинго гьабизе ккела, гъобго жинди тартибалдалъун ига щвараб бакӀалда гьабизе ккела абулев ас цингиха, а жунубас бокьараб гьабила, бокьараб цебе, бокьараб хадуб гьабила абулев гьабги рагӀи буго, وقيل يستأنفان ялъул продолжение буго, ويأتي المحدث بالتيمم في محله. وهذا, гьаб кӀиабизеги чодезеги ккола, кӀиабизеги каки чуризеги ккола, цинги абуралъун бугеб рагӀи, مخرج. قيل абун танаха мусаннифас гуш табалцинха. Гьаб рагӀи مخرج, тахриж гьабураб рагӀи кколеб буго, من قول, ШафигӀиясул рагӀиясан, تقدم في ماسح الخف إنه إذا نزعه أو انتهت المدة وهو بطهر المسح توضأ, ай абураб цо рагӀи, басан, баги бухъа гьабиз кколаро, хӀатӀа чурани гӀолила аб жо гурищинха, ШафигӀияс рагӀи. Дожи бахъун хадув, мачабазда масхӀу гьабун дуца, масхӀулалъул гӀуж лъугӀана какичуралда мунги вуго. Рахъана кӀиго хӀетӀе, мачул щиб гьабиз кколеб? ТӀехӀе чурулаха. РагӀи буго доба, какичури цӀиябиз кколеб абураги. Гьадаб рагӀиялсан тахриж гьабулеб буго, гьаниб кӀиабизеги доб таяммум гьабулеб мехалъ какичуризе кколеб абураги, ну, таяммумалъул гӀуж лъугӀид, масхӀулалъул гӀуж лъугӀада жо букӀин абун, дубасана тахриж гьабураб мухарражияб рагӀи кколеб буго имам ШафигӀиясул, доб рагӀи гьаниги хӀалтӀулин абун абураб жо кколеб буго. Гьеб мехалъ, гьабал, шарихӀас гьабал ишара щиб гьабулеб бугеб? Нассу тӀамизе рекъараб букӀанил абураб жо, цинги, ويعيد المحدث بعد على النص абун абизе рекъараб букӀанил, цинги доб къавлу мухарраж. ووجه التخريج, гьеб тахриджалъул, цинги доб аниб гьабиялъул, цинги, тахридж абураб принципе доб ШафигӀиясул цо рагӀи цоги рагӀиялда къияс гьабураб жо кколаха доб. Гьелъул важгьу буго, гьелъул важгьу, жоха цинги, الشبه, цинги الجامع щиб кӀиялда гьоркьоб, أن الطهارة في كل منهما مركبة من أصل وبدل. Дубаги аслуги буго, бадалги буго, гурищинха. Как чуриги буго дуба, масхӀуги буго, гьаниги буго чуриги, жоги, таяммумги. Ва гьанже, وقد بطل الأصل, цинги ببطلان البدل هناك, доб бадал масхӀу батӀуллъараб мехалъ, аслуги чуриги батӀуллъанил, цинги гьи, فكذا هنا, гьаниги батӀуллъарищил, таяммум батӀуллъараб мехалъ, хутӀараб чуриги батӀуллъанил, цӀидахъин гьабиз кколеб абураб жо буцинги ваха. Дуба цониги гьабизе кколарел абураб гуреб букӀа ражихӀаб. Лъабго къавлу ана дуба, какичуризе кколин, хӀатӀал чуризе кколин, цониги гьабизе кколарел. Ой, батилан ва. РажихӀаб буха дуба, хӀатӀал чуризе кколел абураб. Значит, ражихӀас мутахриж гьабураб. Гьани кколеб буго, какичуризе кколин абураб жо тахриж гьабизе кколеб буго. Дуба буха, какичуризе ккола, хӀатӀал чуризе ккола, цониги гьабизе кколар гурищинха. Гьанже какичуризе кколин абураб рагӀиги маржухӀ бугелъулха, хӀатӀал чуризе кколин абураб ражихӀаб бугеб. Какичуризе кколайин полностью цӀидахъин абураб рагӀиялсан бачӀунеб гьанибги, гьелин кколеб гьаниб. Гьанже бала, цевехун бицараб калам ШафигӀиясул, нассу ШафигӀи букӀин кколаха доб, динги доба ШафигӀиялда данаб къавлу мухарраж бух аб, къида абун тун мухас бала. وقيل, къилас абулеб цогиги, المحدث كجنب. МухӀдисги, доб какичуриялъе гӀоло, таяммум гьабун букӀараб гурищ, какичуриги биххун букӀун, гъолъие гӀоло таяммумги гьабун, гъоб какги бан кӀиабизеги гӀуж щварав чи, кӀиабизеги таяммум гьабурав чи, المحدث كجنب вугин, доб кӀиабизе чурдезе кколарин, ас щиб жо хӀатӀал чуризе кколеб? فلا يعيد غسل ما بعد عليله абулеб гьас, цинги, لبقاء طهارته, асул тӀагьарат киниго гьечӀо гурищила, إذ يتنفل بها. Далил буго асул, гьес гъоб парзалъини таяммум гьабизе ккола. БокьанагӀан суннатал разе бегьула гурищ, ас бегьуларищ? ГьабсагӀатги абун гури, бокьараб суннат базе бегьулев чи. Гьеб мехалъ, в чём проблема? Значит, тӀаде хӀарас бачӀунчӀо гури, тӀабуссун абулевцинги гьас. ЦӀакъаб далил буго асул. إذ يتنفل بها، وإنما يعيد التيمم لضعفه عن أداء الفرض. Фарз тӀойтӀизе загӀиплъиялъ гӀоло бугила хӀеб. Абун, гьаб кӀиябго къила лъабго бицун буго мухӀарраралъ. Гурищинха. Гьанже абулеб щиб Мингьажалъ Нававияс: قلت هذا الثالث الصح والله تعالى أعلم والحمد لله على ذلك. لما ذكر, гьагъаб гӀиллаялъ гӀоло гъоб тӀагьарат, لبقاء طهارته إذ يتنفل بها, гьеб далил буго гъос абулецинги. Гьеб цинги щибизе гъоб чуризе ккола, гъос хӀадас тӀабуссун гьечӀо гурила. واحترز بقوله ولم يحدث. Дуба матнал хъуйс, дуба авалалдаго бугебха. فإذا تيمم لفرض ثان ولم يحدث, иш хъацинги дуба доб рагӀиялдалъун ав ас цӀуна, къай гьабуна, Аввалан какичури биххичӀ, гьаб кинаб жо буго асул кӀиабилеб какил гӀужи щун буго, просто кӀиабилеб таяммум гьабизе ккей гурони ас тӀаде бакӀалде щиб гьечӀо, гурищинха. КӀиабилеб какил гӀуж щварав чи вукӀиго чи, жунублъун таяммум гьавурав чиги, какичури биххун таяммум гьавурав чи, авалалда гуш какичури биххарав чи вукӀана, цинги какичи чурана ас, амма какичуралъ лугбузда чуризе бегьула лагаги букӀун таяммумги гьабун букӀана, кӀиабилеб какил гӀуж щун буго, какичуриги биххун гьечӀо, таяммум гьабизе кколеб бугурищинха. Гьанже, واحترز بقوله ولم يحدث абураб рагӀиялъул ав цӀуна-къай гьабуна, عما إذا أحدث. КӀиабилеб какил гӀужалъ какичури биххун бугони, кӀиабилеб какичуризе кколелъи лъаларищха? فإنه كما سبق. Гьес какичури биххарав чияс щиб гьабилеб? Доб гужабилаха. Цинги суал гӀадинан: يغسل الصحيح من الأعضاء الوضوء ويتيمم عن العليل منها وقت غسله. Цинги сахал агӀдаул вудуъги цун, какичуралъул сахал лугбиги чурила, тартибги цӀунун, цинги унтаралдасанги таяммумги гьабила гъоб чуризе гӀуж щвараб мехалъ, ويمسح الجبيرة масхӀуги гьабила بالماء إن كانت, цинги жабият батани, илда тӀад эбги гьабилаха. Кидаго жабият кколъ букӀин кколеб. Жабият, цинги обзорги букӀин бегьулъуха. Масала, ласукъат батани гьабиларо, масхӀу щай гъорлъи лъим хъвазе бегьуларо, гъоркьи батани, гъолда тӀад гъорлъи лъим цӀулеб буго, масхӀу гьабихьарачӀо. وإن كانت العلة بغير أعضاء الوضوء. Цинги унти агӀдаул вудуалда батичӀунани, гьенисан щиб жо кколеб? Значит, вудуалъул унти какичуралъул лугбуда батичӀунани, вообще какичуралъул масъала тӀаса нахъе уна, гурищинха. Гьеб мехалъ бачӀунаха суннул масъала, черх чуралъул масъала, гурищ, черх чуризе ккарачӀун. Гьес щиб гьабилеб? تيمم الجنب مع الوضوء. Цинги гьатес бищун буха, кӀиабилеб какил гӀуж щвана, асул какичури биххун буго, гурищинха. Жунубав чияс какиги чурилаха, гъоб жинабаталъе гӀоло таяммумги гьабила, масала, гъосул, яни, масала, мугъалда буго чуризе кӀолареб, гурищинха. Жунублъун вукӀана ав, цинги черхги чурана, какиги чурана, черх чурана, как бана. КӀиабилеб какил гӀуж щвана, какичури биххун буго. Какичури биххун, асул какичури чурилаха, какиги, гьанже доб жолъе гӀоло цинги таяммумги гьабила. Даже таяммум цебе какичури хадуб гьабуна, чурахъул ин букӀине, гьединан лъикӀ бугилаха. يمسح гьабуна جبيرة بالماء إن كان. МасхӀу тӀасан пия гьабуни тӀирина, масхӀу гурони, гъаслу гьечӀо. Гъаслу бегьулар, не, гъаслу гьечӀоха, масхӀу буго. Ласукъаталда ин, масхӀу гьабуниги лъин гурищ хабуги гъоб, лъел, жа уни бугунар хацӀал, уни бухӀалда абиз ккеларахъ. Ласукъаталда гьабизе кколел аружо гьечӀоха. Гуш ويمسح амна хацинги масхӀу جبيرة гурсинха. Ман балайс ккелаха. Дица масхӀу гьабурабги лъин гъотлъи уни биччалеб жо бугунани, масхӀу бихьизабураб, масхӀу бухъа, вообще лъин биччаларулъ гьабураб, гуш хуффалъуги эб бугоха, аниги эдин букӀинарищин абулеб жо бугӀан реб. ولو لصقت ولمحله حكم الجبيرة محلها абичӀха. МахӀаллалъе буха, масхӀулъе. МахӀаллалъул батӀи хӀукму бухъачӀур. Бузогъоб жабираталъ ккураб бакӀ сахалъул бугеб гӀадинго гъобго хӀукму букӀунеш ласукъалъ ккуралъуги. МасхӀу гьабиялъе жабираталъ гурнани ласукъалъул хӀукму, ласукъалда масхӀу гьабил аружа букӀина. Гъотлъи лъим биччалеб жолда тӀад лъим хъвал аружа букӀинаро. ما تقدم وما سيأتي. حكم الجبيرة محلها. أي، وما سيأتي، معناه له، أي الوضع على طهر أو غيره أيضا. Боцоги масъала буго, فإن وضع على طهر لا يجب قضاؤه, гьеб абулеб ас. Гьалаб жо босун бичӀчӀизе лъугьун тедеб. ويجب مع ذلك مسح كل جبيرته, гьечӀищха цинха? Гьале гьаб жо тӀад балас ккола, именно жабират. Ну, жабират ва каза ласукъ абун хъван батанани, букӀине хӀебедин, дида кколехъ букӀинарин ила сукъалъ хӀукму дин амру.